à tous ceux qui me disent il n'y a pas de cul dans tes textes. Fais donc miauler ta chatte en dessous de ton cortex pour qu'on puisse voir la lune. Parle-nous de tes fesses, de la danse des serpents plutôt que du vin de messe. D'écriture inclusive et de féminitude, de l'hymen déchiré de l'axe nord-sud, et porte entre tes lèvres la parole cicatrice pour recoudre l'honneur de tous les clitoris. Remplis donc le vertige de tous nos orifices, engage ton poing levé dans la voie sans issue, fist-fuck ta liberté, elle passe par le cul. Faudrait donc, en somme, être un homme ou une femme, proxénète des causes puisqu'on leur réclame. Laissez ma liberté me coûter la peau des fesses, laissez ma chair payer de m'asseoir sur le reste. Parce que je suis poète et vierge à chaque fois, je suis nue désirante de si qu'il ne vient pas. Et quand ça va venir, malikoum salam, ça jaillit de mes yeux comme le foutre de l'âme, du fond de nos cavernes, le beau et puis le vrai, tectonique les plaques, platonique le forfait, l'image illimitée, pour mon premier jet. Au backroom de Lourdes, quand Tabata se tait, j'écris pour embaumer les corps interchangeables en baisant la beauté dans un colin maillard. J'écris pour la faïence de nos cœurs émaillés et pour la défaillance de vos arcs bondés. J'écris pour le silence de deux mots qui s'embrassent en se cognant la tête au mur de la vertu. J'écris comme je baisse dans la braise en fusion quand on ne sait plus qui forge et qui est forgeron. Je baisse comme j'écris dans un grand champ d'entrailles, mon ventre ébahi du chant des samouraïs. Oublie le temps d'un cri, le grincement des rails, et suce le sursis d'une sève m'assaille. Je baisse comme j'écris dans l'urgence d'aimer, un peu plus que la vie, je crois, les terres brûlées. Et mes sens interdits à nos ronds-points muets, j'oublie la poésie, et enfin je me tais. J'ai les hanches bien larges et le cul bien abscon et le goût du miracle à l'envers de mes bas. Je vous laisse bien croire que l'ultime transgression soit d'enlever le goût pour élever le débat. Ah.